Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Vous êtes bien sur la chaîne Bon Plan de Nina. Très contente de vous retrouver aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vous amène avec moi dans le magasin B&M. On va faire un petit tour dans le rayon cuisine, rangement. Je vous montre tout ça en images. Allez, c'est parti.
Voilà, on est arrivé à la fin de la vidéo. Je vous dis à très vite.